Subscribe channel YouTube Bang Cile El Bagir Official. Oke, semoga berkah. Terima kasih. Itu Al-Imam Syekh Ja'far Al-Barzanji menyatakan di Rawi. Ada loreng naik. Izin komandan, kita CS ya. Jangan nurunin baleho lagi ya. Saya juga, saya kagak pasang udah. Idza da'athul miskina ajaba. Kalau diundang sama orang miskin, buru-buru datang. Kita kadang-kadang berterbalik. Orang kaya yang undang teragak-ragag. Ada orang kaya yang undang terburu-buru, ya Pok. Banyak kan begitu. Ada orang kaya mati mimpin tahlil nggak kelar-kelar sampai 1000. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. 1000 dibaca orang kaya yang mati. Bila yang miskin mati tahlil 30 biji kelar, la la la, la kelar udah ya. Ngapa tepuk tangan? Burung dara apa? Bu, Nabi demen sama orang miskin, duduk bareng sama orang susah, nengokin orang sakit. Nabi sunat, nengokin orang sakit. Kalau sekarang jangan dah, nggak dikasih nengokin. Dia po mengapa-apa corona mulu, enak buat kita. Dikit-dikit corona, dikit corona, capek kita dari bulan Maret. 9 bulan bu elepok kita berita yang malam ceritanya TV corona corona, yang mati sekian, yang mati sekian. Akhirnya kita kepikiran, pikiran ya ya, pilek-pilek dikit ya, gua kena nih, gua kena ya. Stres sudah kita. Masyarakat udah paling nurut bang, kita rakyat po ya. Nurut banget pakai masker, masker semua pakai, benar. Iya, nggak pakai masker di razia, disuruh push up, ngikut aja push up. Denda bayar, bayar, nurut banget. Di razia lagi kagak pakai masker, masukin kurung batang kita. Ada tuh. Kita disuruh jaga 3M ya, 3M. Dia 17M. Kan suwe banget itu. Enak banget. Kita 3M ya, mencuci tangan, memakai masker, ya enggak. Dia 17M, banyak banget. Suwe banget. Pantas saya kagak dapat bansos, dimakan digegar sama dia, hasil jangkalan banget. Bener, Pok? Iya, enak buat kita. Ini ada kamera nih, biar sampai sono sama dia. Mana janjinya katanya mau dihukum mati. Pret. Kita rakyat udah susah ya, Pok. Udah stres. Kita bulan Maret, dari bulan Maret apa aja kagak boleh, kumpul-kumpul kagak boleh, bener? Iya. Nah, kita kumpul begini udah jangan pakai dilarang-larang. Cara saya mah jangan dilarang udah. Aparat RT RW semuanya udah kumpul aja. Yang penting protokol kesehatan kita jalanin, pakai masker, bener? Cuci tangan, kalau jaga jarak mah kagak bisa, mah dempet-dempetan begini kagak dah. Iya, soal jaga jarak yang penting pakai masker. Maskermu menjagaku, maskerku menjagamu, kan begitu iklannya. Iya, Pok. Iya, orang ngumpul-ngumpul udah bolehin aja. Jangan pakai kagak dikasih mulid, kita kan mulid kumpul begitu zikir ya, Pok. Kita zikir, nambahin naik imun. Apalagi ada guru-guru kita, ceramahnya ada tawa-tawanya, lah hiburan. Biar nggak stres. Iya, kita udah stres, Pok. Udah 7 bulan, 9 bulan, stres. Lah semuanya yang dagang berhenti pada kerja berhenti. Ustadz, kiai kena lockdown sama. Jadwal banyak banget, Pok, batal semua. Mana mulangin panjer, set. Di sini doang nggak dipanjerin ini. Emang belum dipanjerin ya, Ustadz sama dia. Emang saya mah tenget, Pok, orangnya. Iya bener, Pok, kadang-kadang kalau orang kagak dipanjerin sering lupa. Bercanda, bercanda mau jiasin, Mbak. Bercanda ya. Ini mah kagak nggak pakai panjer. Kalau DP kecil angsuran gede. Bener, Pok, berarti kalau kagak pakai DP deh cash. Nih ya Allah luar biasa nih kita. Dari bulan Maret stres, udah kita hiburan aja, joget-joget nggak apa-apa, senam. Ngilangin stres, Pok. Setel musik yang kencang di rumah, joget aja udah. Saya sering joget saya mah. Sama saya joget-joget mulu, stres hilang. Nyanyi aja udah tuh, ada hiburan kita joget-joget nyanyi, hiburan nggak ngapa-ngapa. Joget kagak dilarang, siapa yang larang? Orang disuruh sama Haji Oma. Joget tidak dilarang, tak dilarang, asalkan jarang-jarang, kan begitu lagu. Joget memang tak penting, tidak penting, asal jangan sering-sering, kan begitu. Mari kita joget, mari kita joget, mari kita joget, mari kita joget, joget, joget lah boleh. Kalau mau salahin, salahin no Haji Oma. Kayak kita hiburan lu, lo po, nengokin orang sakit nggak boleh. Apa-apa rumah sakit, dikit covid, covid, kopat, covid, bener. Nah saya punya temen bolnya melonon, ambeien, dibawa ke rumah sakit, mati. Ini kata covid, enak banget. Sampai berantem sama dokter, dok, apa hubungannya bol sama virus? Saya kata gitu aja udah. Suwe banget. Harus objektif dong rumah sakit, benar. Iya, yang corona ya corona, ya kagak kagak kan begitu. Makanya besok meriang-meriang sakit pun jangan dah ke dokter, jangan ke rumah sakit, jangan. Jangan dah, telepon aja dokter, "Dok, lu ke rumah gua, lu mau infus-infus di sini." Begitu. Orang kan begitu, Bu, sekarang. Rumah sakit kata Covid udah, keluarga kumpulin tanda tangan, kasih duit 15 juta, jadi Covid. Emang ada anggarannya. Makanya besok Januari anak-anak kita sekolah tatap muka nih. Bener, Bang? Pok. Iya, tatap muka kenapa? Anggaran udah habis, anggaran Covid. Iya loh, Januari udah habis katanya, udah Desember habis katanya. Lah, ketahuan dari mana? Emang ada nanya habis udah cekak. Iya. Masya Allah, ini kita kumpul begini, kita ngaji, insya Allah aman, amin. Muliaan Rasulullah daripada corona, bener, Bo? Yakin? Kenapa? Sugesti. Kalau kita nurutin aja, ya, gua kena nih, ya. Iya, nggak usah, udah kita punya Allah kok, ya, Bu. Tetap kita, semua kita pasti punya cara masing-masing buat jaga kesehatan. Bener, Bu? Iya, makanya ini kita, Nabi itu kemuliaan Rasulullah di situ. ويمشي مع الأرملة. Rasulullah kalau jalan bareng sama janda-janda tua. Nabi kalau jalan bareng sama janda di belakang ngiringin. Bukan berarti mau ngeliat bokong janda, bukan. Khawatir kalau nenek-nenek jatuh kelihatan dari belakang sama Nabi, jatuh ditolongin, begitu tujuannya, Pok. Anak muda sekarang kan lain, jalan bareng sama aki-aki, aki-aki ditinggal. Apa dia kata lelet buat aki-aki ya? Akhir-akhir tinggal di belakang, aki-aki nyemplung juga nggak tahu. Nih, Masya Allah, kemuliaan akhlak. Inilah Rasulullah yang kita peringati hari ini. Maulid adalah apa? Untuk merubah dari hal yang tidak baik menuju ke arah yang lebih baik. Yang belum doyan ngaji, kelar maulid ngaji doyan dah. Ngapain lagi udah tua dan nenek ngaji, Nek, jangan pakai alasan repot. Ustaz, saya repot banget ini ngaji, pengen bergabung sama majelis taklim. Ngomongin repot, siapa juga repot, Pok. Dari muda udah repot. Punya anak, urusin anak repot lagi. Udah tua punya cucu, ngurusin cucu repot lagi lah, kapan mau ngajinya? Ngaji udah datang kumpul sama guru kita. Ngaji, jangan pakai alasan men, nenek-nenek men. Jangan. Ini kita kumpul ngaji nggak ada ruginya. Akhirnya berubah kita dari hal yang tidak baik menuju ke arah yang lebih baik. Cinta sama Nabi, ikutin ajaran anjurannya. Kita kumpul begini ngaji, nggak ada ruginya. Dosa kita dirontokin, Po, ngaji. Dosa kita diusap, dihapus, ditipek, digebeg. Raba dada kita masing-masing, Po. Pasti banyak dosa, banyak salah, bener. Iya, apalagi yang ngomong ini. Ini semua tukang ngomong, pasti banyak salah. Emang salahnya di mana? Di omongan. Emang tukang ngomong. Makanya saya kalau diomongin orang biasa aja. Kenapa? Emang gue tukang ngomong. Wajar diomongin orang. Makanya saya punya prinsip hidup. Hidup itu laksana sungai. Ada aja tai yang lewat. Saya begitu ngomong. Iya, makanya dosa kita banyak, kok orang yang kita rontokin, ngaji begini kecil-kecil, yang nggak sengaja ada. Mau berangkat ngaji kadang-kadang laki kita perintah, "Bang, gua ngaji dulu ya, entar kalau hujan jemuran lu angkatin." Ada tuh kadang-kadang bikin dosa kecil, nggak sengaja. Tuh, yang teriak dia tuh yang kencang batu. Main salah-salahan, Po. Laki lagi tidur bangunin salah, "Bangun, Bang, bangun, lu lihat no, jam berapa udah." Laki lagi tidur suruh niat jam. Kan salah, lempo aja, Po, yang melek niat jam. Banyak dosa-dosa kecil nggak sengaja. Ibu, dengan kita ngaji dirontogin, amin. Ini kumpul begini. Yang kedua, pahalanya gede buat kita ngaji. Pahalanya gede ngaji, Po, gede pahalanya. Pahalanya gede. Datang aja ke majlis taklim, ikutin ustazah kita, ustazah bawa kitab, ngikut aja bawa kitab ngikut. Ustazah kebet, kita kebet. Bisa kayak kagak baca kitab, guru ustazah tutup lah tutup. Masa ustazah tutup masih kita kebet aja. Temen nanya nyol, "Halaman berapa, Cing?" "Ah, boleh kebet doang," datang udah. Nggak ngapa-ngapa. Dicatat pahalanya sama seperti sholat sunnah 1000 rakaat. Pernah kita sembahyang 1000? Eh, boro-boro 1000 rakaat, Po. Bayang terawih aja ngeliat jadwal imam. Malam ini imamnya dia terawih ya, ukuran lama nih. Lama udah lama lah, pindah kita terawih. Bener, Po? Pahalanya gede banget. Kumpul begini silaturahim, umur jadi panjang, rezeki jadi murah. Alhamdulillah. Ini kita kumpul begini, Po, kita umur jadi panjang. Yang tadinya mau mati juga gak jadi cabut. Eh, bener. Udah ada catatannya padahal dari Israel tuh tanggal berapa ini? Tanggal 10 Desember hari Kamis saya mau berangkat ke Pedurenan Jatiasih. "Mau ngapain lo?" kata Allah. Ini malaikat Israel mau nyabut nyawa orang sono ya Rob. Lah, emang udah ada catatannya. Udah nih saya pegang. Udah berangkat sono lo, hati-hati salah cabut. Berangkat Izrail ke Pedurenan, mau dicabut orang nyawanya, kagak ada di rumah orangnya. Izrail laporan, "Ya Rob, mohon maaf, orang ini baru pindah dari apa namanya, saya datang ke rumahnya, saya pencabut nggak ada. Kemana?" Apa tetangganya, "Pergi mulid di rumah Haji Yasin." "Oh, jangan, jangan dicabut," kata Allah. Orang lagi mulid. Tuh. Kalau pengen dicabut juga, ntar aja pulang mulid. Nah, mana kagak ada yang pulang. Ditunda lagi, po. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tuh umur jadi panjang. Orang dulu lihat umurnya panjang-panjang, po, ngkong kita. Saya punya ngkong kemarin belum lama, 108 umurnya. Mati baru mati. Masih anu, po, dia masih tenget gitu, ingat. Matanya masih awas, giginya masih utuh. Lah, orang dulu luar biasa. Kenapa? Karena silaturahim orang tua itu menyambung orang dulu. Tuh, makanya ini kita kumpul ngaji begini, silaturahim kita nyambung, umur jadi panjang, rezeki jadi murah. Tuh kelihatan rezeki kita. Tuh dikasih pisang, salak, jeruk. Coba kalau nggak datang kemari, nggak dapet gituan. Dapat usaha, dia cuman beli, kan beda. Nih ngaji, dosa diangkat. Kenapa? Kalau kita ngaji kumpul di majlis taklim, insya Allah aman. Almarhum wal maghfurlah Ki Haji Aminuddin Mukhtar cerita, nanti po ada orang mati dalam kubur, ditanya sama malaikat, kagak nyaut-nyaut. "Man robbuka wa man nabiyuka wa ma kiblatuka." Itu orang kagak nyaut-nyaut, diam aja. Malaikat sampai pegel nanya. Laporan nama Allah, "Ya Rob, mohon maaf, orang ini baru pindah dari dunia ke alam barzah. Saya nanya kagak dijawab-jawab pertanyaan saya." "Siapa yang lu tanya?" "Au, kenalin dong." Dikenalin, kenalin, kenal, kenal, kenal. Domisilinya Pedurenan Jati Asih. Oh, periksa dia masih hidupnya bagaimana? Diperiksa, ternyata rapotnya masih hidupnya nih orang, ngajinya getol banget. Ngajinya getol, gurunya belum datang, dia datang duluan. Temennya belum nyampe, dia nyampe duluan. Speaker belum dihidupin, dia hidupin. Mic belum dicolok, dia colok. Dipanggilin teman-temannya pakai speaker. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ibu-ibu. Jangan lupa ini hari pengajian. Rodia, Ramelah, buruan sini ngaji, ngaji, ngaji." Kumpul semua datang. Ngajinya rajin dari muda sampai tua. Cuman ada cumannya, diajarin sama gurunya kagak paham-paham. Ngajinya rajin. Ngajinya rajin. Pas masuk ke dalam kubur ditanya kagak nyaut-nyaut, kata Allah, "Malaikat, lu jangan tanya udah." Apa? Orang yang model begitu dapat muktafar, keringanan, dispensasi dari Allah, masuk ke dalam kubur bebas pertanyaan kubur. Tibang gara-gara ngajinya getol doang. Ngaji aja udah. Ngaji. Ngaji, po. Mandang wajah guru kita udah ibadah. Mandang wajah ustazah kita ibadah. Benar. Siapa yang bilang? Rasul, "An-nazar ila wajhil alim ibadah." Mandang wajah orang alim ibadah. Bahkan orang itu nanti dikumpulin, kata Nabi, "Almar'u ma'aman ahabba," dikumpulin bersama orang yang kita demenin. Di dunia kita demen sama ustazah kita, kumpul bareng ntar sama ustazah. Yang punya guru bakal kumpul sama gurunya di akhirat. Yang kagak punya guru mau kumpul sama siapa? Ayo dah. Ayo dah. Guru yang nolongin kita, ustazah kita. Dipanggil ustazah sama malaikat. "Ustazah, buruan masuk surga. Pintu surga mau ditutup." "Tar dulu, malaikat. Guru saya belum nyampe dari Pedurenan." Kata gurunya, "Udah kali," kata malaikat, "mau masuk ke surga duluan murid lo." Diimplang ke surga kagak ada. Guru protes sama malaikat. "Malaikat, mana murid saya? Katanya udah ke surga duluan. Saya implang, saya longok kagak ada." "Waduh, mohon maaf guru, tempat cuma dua di sini. Kalau nggak surga, neraka. Coba cek ke neraka kali. Mampir dulu murid lu." Guru bilang-belain ke neraka, pok. Sampai depan pintu neraka ada yang teriak dari dalam, "Guru, guru, guru." Dia kenal sama gurunya, gurunya udah nggak kenal. Udah pada angus. Gurunya dikenalin, jadi coket-coket, dikorek-korek sama gurunya, dikenalin lah. "Lu roh, lu ngapa di sini roh? Ya roh, lu kan ngaji sama gua roh. Ngaji mengaji guru, pulang ngaji saya omong-omongin mulu guru." Nah, baik-baik po. Macem-macem kita, makanya nggak ada ruginya kita ngaji kumpul di sini di pengajian. Amin. Ini maulid biar ada perubahan. Kita perbanyak sholawat sama Rasulullah. Bener bu? Amalan yang kagak bakal ditolak selawat kok. "Ustaz, saya nggak punya wudhu ini, bagaimana baca sholawat ada pahalanya nggak?" Ada. "Pak Ustaz, saya baca sholawat dalam keadaan riya, pengen pamer sama orang, ada pahalanya nggak?" Tetap berpahala. Walaupun dalam keadaan riya baca sholawat ada pahalanya. Wow, hebat nggak, Pok? Iya, selawat aja mbak. Lawat, lawat, lawat. Kalau kita baca sholawat adem, jangan nyanyi mulu, nyanyi mah jangan diapalin kok. Apal diri. Orang tua dulu hidupnya pada berkah, luar biasa. Berkah orang tua dulu. Amalannya kagak banyak kok, selawat doang, dia mudawamah istiqomah, masak, nyuci, goreng tempe, nguleg, bikin sambal, baca sholawat. Selawat jembat. Selawat. Pada guru kita mau naik. Abang saya udah lama nggak ketemu, belum bagi duit saya. Iya, menguruk, maafin ya, nguruk maafin ya, bang, nguruk maafin ya. Terus pok, guru kita udah naik, abang saya, ntar dilanjutin sama beliau. Bu, selawat. Lihat orang tua dulu masak goreng tempe, ya Muhaimin, ya salam, salimna wal muslimin linabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Enak ya Muhaimin, ya salam. Oh, nenek-nenek kan begitu selawatannya. Keenakan selawat, tempenya angus. Pas makan lakinya marah-marah, nyalung apa tempe angus gara-gara Muhaimin bang ini. Muhaimin orang mana itu? Bukan nama orang bang, nama selawat. Oh, lu goreng tempe sambil selawatan. Iya bang, mari gue makan tuh tempe. Hitung-hitung gue makan tempe selawat. Gak jadi berantem kok. Sekarang kita apa aja nyanyi mulu, kesel buat kita. Masak nyanyi, goreng nasi nyanyi, bikin sambal nyanyi mulu mama. Kesel sama laki yang pulang-pulang perasaan. Ku berbakti untukmu, makan pagi ku siapkan semua. Mati atau hilang perasaanmu, apa memang pindah ke lain hati? Jadi aku harus, masa si aku, atau memang kau tunggu jatuh? Hafal ya nyanyinya. Kau anggap diriku bagai ranting yang kering. Aslinya yang nyanyi Iis Dahlia. Mau dicanyi nama New Palapa, yang nyanyi Anissa Rahma pakai koplo. Wah, enak banget kok. Ya Allah, nyanyi jangan pakai diapalin po, apal diri. Insya Allah, amin. Cuman kita sekarang jujur aja, ibadah apa aja juga semua berbuat baik ada aja halangannya, godaannya banyak pasti itu. Yang bikin malas kita ngaji ada aja. Udah rapi malam Jumat mau yasinan, gerimis, kagak jadi ngaji. Itu nggak keluar, yang keluar tangannya, keluar rumah, ya gerimis. Tangan dong yang keluar rumah, ya gerimis. Ngomong dalam hati, gerimis lagi mau ngaji, ntar juga gede, gede bener, manjur banget. Ada aja po emang. Tantangan, godaan kita mau ibadah. TV siang malam nonstop, anak emak maghrib berebut remote. Sinetron udah kagak ada yang semenggah po TV. Sinetron anak muda ngajarin berantem, tawuran, pacaran. Sinetron emak-emak ngajarin yang kagak bener. Ngelawan lah melaki, selingkuh lah melaki, macam-macam itu ada semua. Tuh sinetron Indosiar. Ceritanya kita banyak kebaca semua, itu lagi ceritanya udah kebaca. Pacaran, ketemu, kawin, nikah, bahagia, naik karirnya di kantor, duitnya banyak, ada cewek sekretaris yang godang-godang, demen, akhirnya demen pacaran, duitnya habis porotin, jatuh miskin, jalan pinggir jalan keluar, tabrak mobil, jatuh jeger, bawa ke rumah sakit dah, bener po ya? Iya, bawa ke rumah sakit bini yang tua datang dah, iya minta maaf, tobat, nangis dah, ya lah baru, ku menangis. Membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini. Yang nyanyi Rosa, hati yang tersakiti. Buh, ilah ilallah. Dia mulu yang bener, yang laki masalah mulu. Ya Allah, kurang adil tuh sinetron. Harus ada tuh jeritan hati sang suami, harusnya begitu. Jangan istri doang, najong banget. Inilah kagak ada yang semenggah pok. Sinetron makanya kita nih luar biasa. Godaan banyak, tantangan berat, tapi yakin pasti dibalas oleh Allah ganjarannya yang berlipat ganda. Amin ya robbal alamin. Kemuliaan akhlak Rasulullah udah kita baca di Rawi. Kita tahu semua bagaimana akhlak Rasulullah. Ayo sedikit demi sedikit, demi selesainya acara maulid hari ini, ayo kita siapkan diri kita untuk ada perubahan. Hari ini kita peringatin bukannya sekedar maulidnya Nabi, tapi kita peringati pula hijrahnya Nabi. Kita pun pengen hijrah dari hal yang tidak baik menuju ke arah yang lebih baik. Yang ketiga apa? Selain kita memperingati hijrahnya Nabi, kita peringati juga wafatnya Nabi. 12 Rabiul Awal adalah wafatnya Rasulullah pula. Maka kita diingatkan kembali. Kenapa? Karena kita semua pasti akan nyusul seperti orang-orang tua kita, orang-orang yang sudah mendahului kita. Artinya kematian datang buat kita. Semua kita calon-calon jenazah. Jangan pada sok. Jangan ngerasa muda. Ustaz, saya masih muda, jauh sama mati. Kagak, mati mengacak. Kadang neneknya seger, cucunya duluan. Kita nggak tahu kok, mati mah misteri. Jangan so-soan kita. Makanya jangan pada udah belagu. Manusia mah kagak ada yang hebat, bu. Manusia mah nggak ada yang jago mah ayam. Jangan so-soan kita. Manusia mah nggak ada yang super mah mie. Ini kita dikasih kesempatan, mumpung masih ada kesempatan, nikmat sehat, panjang umur, manfaatin buat taqarrub kepada Allah. Ini semua cari bekal kita. Kita lagi nyari bekal buat apa? Buat pindah ke alam berikutnya. Ini semua kita calon-calon jenazah. Mati nggak kenal tua, nggak kenal muda. Kadang yang muda pada berangkat duluan. Kita nggak sadar kok yang muda duluan. Belum lama si Asraf mati. Asraf, kenal Asraf kok? Lakinya BCL. Ya Allah, ganteng buat keren. 40 tahun mati, keren, ganteng, BCL. Lakinya si Asraf, Bunga Citra Lestari. Ya Allah, 40 tahun. Meninggal 18 Februari kemarin tuh. 2020. Bener kok, dalam hukum fikih begitu. Kalau istri ditinggal mati sama lakinya, itu masa idahnya 4 bulan 10 hari. Saya hitung-hitung 29 Juni 2020 kelar habis kemarin. BCL. Emang apa sih orang hitung doang, po? Masa dia mau mati lek? Orang kuru. Pada muda berangkat duluan. Olga Saputra mudaan lagi, 32 Olga. Gua waktu bocah lagi naik karirnya, lagunya tengil. Tapi 32 po mati. Si muda pada. Ricky Jo penyiar bola mati 41. Haji Masa itu lakinya Angelina Sondakh mati 40. Ade Namnung artis baru gede gemuk pelawak 38. Nyusul temennya Budi Anduk 40 tahun, Budi Anduk 40 tahun mati juga. Jupe Julia Perez 37, Jupe. Kenal Jupe kan ya? Ya Allah, Jupe 37. Rame pada komentar di Facebook. Infotainment rame, ada yang nanya di Facebook kenapa Jupe meninggal? Karena begitu berat membawa beban. Gede emang saya lihat bebannya. Beban hidup, Pak, beban hidup. Pikiran lo kesana aja beban hidup. Beban hidup dia kan pacaran sama Gaston dikhianatin mulu, po, sama bapaknya misah kan kesian dikira penyakitnya. Beban hidupnya banyak, tanggungannya banyak. Masih pada muda. Makanya kita peringatan buat kita sekarang udah kerasa kok. Wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalqi afala. Siapa orang yang kami panjangin umurnya, kami kurangin bentuk kejadiannya. Sekarang berasa udah. Mata yang tadinya awas udah mulai lamur, pandangan kabur, kulit lentur, makan mebubur. Dikit lagi masuk ke dalam. Serem. Ini kita siapin dari sekarang. Diingatkan kita kembali bahwa kita tidak akan kekal di dunia ini. Semuanya sama. Kita pasti bakal mati. Cuman kapan dan di mananya kita nggak tahu. Ayo, mumpung kita masih Allah kasih kesempatan, nikmat panjang umur, sesuai doa yang sering kita baca. Kita pengen meninggal dunia dalam keadaan husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Insya Allah ini maulid ada atharnya, maulid ada bekasnya. Setiap hari kita maulid, siang malam, masjid ke masjid, musola ke musola, majlis ke majlis, itu tidak lain adalah hanya menambah mahabbah rasa cinta kita ke Rasulullah. Berarti rasa cinta kita ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam semakin meningkat kualitas ibadah kita kepada Allah. Kita ingin berakhlak kepada Allah, perbaiki kualitas ibadah. Yang kedua, berakhlak kepada sesama dalam bergaul, bermasyarakat. Dan yang ketiga, berakhlak kepada alam. Artinya sekarang alam udah nggak bersahabat sama kita, po. Bener. Dulu kampung kita yang tadinya indah luar biasa. Kenapa? Karena ulah tangan-tangan manusia yang nggak bertanggung jawab. Sekarang lihat, masya Allah, rumah udah semua ada di mana-mana. Akhirnya apa? Alam kini kita udah nggak bersahabat, udah nggak enak hawanya. Bener, Bu? Banyak di mana-mana banjir. Air makhluk, gunung makhluk, angin makhluk. Makhluk nggak bakal bergerak kalau nggak ada yang gerakin. Siapa yang gerakin? Sang Kholik. Kalau kata Allah, gunung batuk, batuk gunung, pok. Merapi udah muntah, Sinabung muntah, Anak Krakatau meriang, Semeru ampeg, gunung pada demo. Ya Allah, air datang yang banyak, banjir di mana-mana, bener kan? Ya Allah, angin muter lu yang kencang, puting beliung. Ya Allah, puting beliung, pok, puting beliung. Kalau putingnya doang masih mendingan, ada beliungnya. Ini yang bahaya, pok. Ngeri kita. Makanya kita kudu baik-baik sama alam. Insya Allah berakhlak kepada Allah, berakhlak kepada sesama, dan berakhlak kepada alam. Insya Allah ini semua akan menjaga murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ada abang saya, ya ada guru kita. Ya pok, dah ini aja, saya juga belum nyarap ini, di sana nggak dikasih sarapan tadi. Baju apa rabat belum, baru kena kopi doang, blebek perut ini dah. Ini aja. Ya doain saya biar gemuk, pok, biar sehat. Ya. Karena emang beberapa hari kemarin habis diinfus juga sama, doain begini pok. Orangnya saya jangan kan sakitnya, sehatnya jangan nes, apalagi sakitnya. Dah. Ya, doain guru-guru kita semuanya yang ada di sini ya, ya mudah-mudahan semua guru kita, ustazah kita diberikan kekuatan, kesabaran dalam membimbing kita, ilmu-ilmu beliau manfaat buat kita semua. Insya Allah apa yang beliau sampaikan dapat kita jalankan, kita manfaatkan dan kita amalkan dalam hidup dan kehidupan kita sehari-hari. Amin ya Rabbal Alamin. Buat Bapak Haji Yasin biar sehat, Mbak. Saya doain Bapak biar panjang umur, biar berkah orang tua kita ini ya luar biasa. Ya, Mbak ya, Mbak ya, ya Mbak ya, ya, Mbak, Mbak ya, ya, ya manggut apa, Mbak? Ya, dah doain ya, Mbak, dah. Insya Allah yang dikeluarkan baik tenaga, pikiran, harta buat acara ini, insya Allah yakin dibalas oleh Allah lebih dari apa yang dikeluarin. Amin ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan kita semua yang hadir sehat walafiat. Allah kasih panjang umur dalam taat ibadah. Allah jauhkan dari bala, Allah jauhkan dari penyakit, Allah jauhkan dari musibah. Allah selamatkan kita di dunia dan selamat di akhirat. Anak-anak kita yang lagi pada belajar, doain biar Allah kasih kepahaman, Allah kasih ilmu yang manfaat dan kelak menjadi anak-anak yang solihin dan solihat. Orang-orang tua kita, ibu bapak kita, keluarga yang udah kagak ada, semua mereka yang mendahului kita diampuni dosa-dosanya. Allah terima amal kebaikannya. Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jinan. Dan kita kumpul di sini malam ini, hari ini, pagi ini, kumpul semua kita, kumpul lagi nanti di bawah naungan bendera Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan kelak kita semua dapat syafaatul uzmah di yaumil qiyamah. Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir Rasul biniyatil madhkur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayna. Amin. Ibu hadirat jamaah, mohon maaf banyak kurang, banyak kesalahan. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.